Latin lafın corrumpere bozukluk maanası. Biz rusça söleeriz korrupţiya, inglizçä olacek corruption, türkçä ya da gagauzça yolsuzluk ya da rüşvet. Korrupţiya, rüşvet sözünü kullanalım şindi. Rüşvet, korrupţiya ölä kökleşti bizim yaşamamızda, ani biz sınaştık ona. Kim kerä biz beenmeeriz onu, söleeriz ona karşı laflar, ama kim kerä biz söleeriz, hepsi bölä yapêr, yaşamak bölä. Korrupţiya bu kadaradan büük günah diil, nicä öldürmää kimisini. Te ne söleer Bibliya rüşvet için Solomonun kiyadında. Yalancı adam alêr baaşışı diiştirmää deyni dava kararını. Taa biz göreriz, ani rüşvet vererlär kaavi büük adamnarlan dost olmaa deyni. Rüşvet, baaşış vererlär kaçmaa deyni cezadan, kim yaptı diil dooru işi. Taa Bibliya söleer, ani korrupţiya, rüşvet yapêr devleti fukaarä. Rüşvet o diil sadecä para vermää ya da almaa. O taa yalan sölemää hem dä başka yalancılarlan toplanıp da diil dooruluk yapmaa. Allahın lafı Bibliya 1 İoanın kiyadında 5-ci bölümdä 17-ci sırada söleer, ani herbir yalan var günah. Herbir yalan o günah Allahın önündä, insannarın önündä. Korrupţiya, rüşvet işindä hem azdan var iki kişi. Birisi kim verer, öbürüsü kim alêr. Ne verer, ne alêr, annayınız. Kim annamêêr, ne gözäl, ne mutlu insansınız. Pek ilin sölemää, brak rüşvettän, bitir korrupţiya yapmaa, ama ne zor yapmaa bunu. Ne zor halis yaşamaa bölä. Bibliya üüreder bizi saymaa devletin kanonnarını hem yaşamaa Allahın lafına görä dä. Halis hristian baalı olmayacek korrupţiya yalannarına. Ko bütün dünnä rüşvetä katılsın hem günahlar yapsın. Biz kararladık ayoz yaşamak götürmää. Ne zor karar bu. Ne zeet çekecez yaparak bunu. Ama bu halis hristiannık. Bakınız, ne söleer Bibliyada apostol Yakov 2-ci bölümdä 26-cı sırada: nicä güüdä cansız ölü, hep ölä inan da işsiz ölü. Bizim inan ölü mü osa diri mi? Hristiannık o diil laflar. Hristiannık o diil sade inan. Hristiannık o işlär. Sadecä Allah var nicä diiştirsin bizi. Bir şaşılacek iş lääzım olsun, bu iş bitsin deyni. Birinci adım: pişman olalım Allahın önündä. Afetsin bizim günahlarımızı hem rüşvetçilik günahımızı da. İkinci adım: kararlayalım kendimizdä bütün ürektän hiç katılmamaa rüşvet işlerinä. Ne vermää, ne almaa. Üçüncü adım: kayıl olalım zeet çekmää bu ayoz dooru yaşamak için hem sevmää hepsini, birini kabaatlamayarak. Hem dä dördüncü adım: sevinmää ayoz dooru, gözäl, pak yaşamaya Hristoslan, halis hristian olarak. Ayoz insannar bizim vakıtlar beki var diil sadecä monastırlarda, ama şindiki kasabalarda da. Olalım biz bölä ayoz insan. Paalı dostlar, annayınız dooru, bu video hiç diil politika için, bu video halis hristian yaşaması için. Bän dua ederim, ani baktıynan bu videoyu, biz utanalım katılmaa korrupţiya yalannarına. Zerä hristian yaşaması hem rüşvet biri-birinä karşı durêrlar. Paalı dostlar, siz beendiseydiniz bu videoyu, yazılın bizim İi Çoban kanalına, koyun layk, yapın perepost. Kalınız saalıcaklan.